Om Swastiastu. Pak Tut sebagai penunjuk jalan, tapi Pak Tut salah ya. Pak, udah ke Tungked, Pak, milu. Jalan. Udah. Deket ke Tungked nih. Isi mobil orang masuk. Duh, ya ampun. Om Nar, ben mongken ya, Om Nar. Lumayan. Hah? Duh, rempong, rempong. Ngayah, ngayah. Ya, tempatnya di Halo, duh semeton. Beneh ba tiang cara nak da japu, nak tiang polih niki ngaturang ayah dumun riki. Tapi tidak lolos ke Puncak Mangu ya. Lolos Puncak Mangu ya. 4 jam perjalanan jalan kaki. Sing iyo, iyo nyogok, Mangku Geger nyogok di juri. Sogok kene ya. Ih. Tunggu apa niki? STI Bali Tirta Yatra. STI Bali Tirta Yatra niki semeton. Jangan nak nunggu apa nih? Nyemak sing apa cuma kalian ya. Yang pikir ada sing makan beras sate sih. Nak konen suwun. Oh, dini ba yang ngigel, tapi yang paling beten kene. Makanya, makanya ini Tungked. Aduh. Aduh. Kira-kira ben 1 kilo kan niki semeton. Rahayu. Aduh. Aduh. Ya nggak usah. Ngapain cuma ngortan timpal? Ini dah konsepnya kalau ke pura. Hei, hei. Kan mau mangsa apa lagi kuluk menek. Ah. Kagak, urusan orang jalan putus. Akhirnya ketepuk dia tuh kan. Kan punya jalan itu. Ke kota aja, ini ya, kota lah udah. Oke, kamu beli bakpao sambil di hutan. Kan lewat kota aja ya. Duh. Beli bakpao. Aduh. Sing soalnya batisnya man pemanasan, suud nyetir langsung menjalan tuh. STI Bali Matirta Yatra semeton. Mencari kitab suci, asik. Aduh. Setungkara ya, nanti sampai di lokasi tujuan. Wah. Ya Allah. Swastiastu. Aduh. Rahayu, Pak. Ya. Rahayu. Mas, mas. Ih, kuluknya udah duluan. Hello, bro. Jadi, perjalanan yang sangat luar biasa. Ya, belok kiri. Ya. Tanjakan yang terjal sekali. Jadi, ya, ngangsur. Ngangsur. Ya. Ah, ini, ya, ini ibunya Kak Gaul ya. Mungkin orang-orang baru tahu ya. Melangkah dari ya, kok, Dek. Tidak sio-sio. Apa dia penyakit? Penyakit yang namun. Ya. Mana penyakit? Penyakit. Ya. Om Swastiastu, rahinané mangkin titiang Cita Dewi kasarengin sekaa Restek Bali, rahinané mangkin wénten ring Pura Taksu Agung Jatiluwih Tabanan. Oke, kita mencari kitab suci, ingin melakukan persembahyangan, dumugi rahayu rahajeng sareng sinamian. Wis, tangkil. Mangda mulih taksu deh. Oke. Dah tamu ling kéné ragané. Mbok keras. Aduh. Duaning kalintang mabuat inggian sapangrauhan sapanunggalipun sami kang kapasang lungsur panugrahan punika ingkang maraga kapasang manah makadi sudarma sudarmanipun suara jagat kepala. Nggalihing kaling lugrayang minakadi sapunapikanipun soang-soang sané sampun taler kasarengin, ngulingayang olih padéwékanipun ring sajeroning angin antuk makayang panugrahan punika sareng ring wastu pada kaping kalih tija. Manadi bayu sambil idep maka purun napanipun angin rasa keti angin rasa urip ngumargiang sudarma ring jagat kepala. Mugi-mugi sangkaning panugrahan punika maduluran sapangrauhan sapanunggalipun ring galang makadi mangkin. Ida-ipun sami mamanggihin karahayuan kerahajengan asih ginawi rahayu, asih punapi kita kang kanggo sampun. Sida mamargi antar sakuenan ngayah-ngayahipun nakanipun. Ana panganugrahan ku. Ampun. Nggih, durus yan wénten kang bebaos, durus, ya, kan, ya. Penting mungkin dulu, itu bebaos, durus, kang wénten nganggéan kénten sareng. Luar biasa. Luar biasa. Nggih. Ah, buka lah. Moto, eh. Gitu kan, no? Pun sué dados kantor iki, Pak. Becik nak nika, Pak. Nggih, rahayu, Pak, nggih. Ampun sué riki, Pak. Kita di mobil ada lagi. Ampun, ding, tasuk di balik. Ingat saluk, Om Nar, tapal, Om Nar. Saluk, tapal, baru ya. Swastiastu, Pak. Nggih. Oh. Ning Mas Tipat sareng Lindung manten. Lu ngapa sih bisa? Kene. Nggak, kene. Dagang. Sing bisa ngaput. Dagang niki, Pak. Lindung sampun dagang nggih? Lindung udah. Nggih lah. Udah, udah, udah. Sukses, Pak. Nih timunnya. Nggih, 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 nggih. Nggih. Demen tiang. Demen tiang jak Bapak niki. Salut tiang. Nggih, ampun, kalau. Salut tiang. Salut saja tiang jak Bapak, Pak. Di luar keganasan, Pak, ternyata ada sisi feminim. Jiwa gotong royongnya tinggi. Masih menu, masih kita. Sing susu. Oh, Lindung ten kayun nggih, ten kayun dodol wau ya nggih. Harus nyeslon-slon kenten. Aduh. Jangan mancingin, jangan mancingin. Aduh, sing suwet-suwet ibu niki terus gana. Eh, cobain dulu dodolnya. Lemuh, lemuh. Yang pendek-pendek hitam ini. Iya. Punapi, Pak? Puput nggih, puput nggih, rahayu. Rahayu, suksema, suksema. Yuk, cus, cus, booking, booking. STEI Bali. Kita sudah tampil akan. Ah, kayaknya nah beberapa bulan lagi orang jalan. Dia pecah rambut. Ya lah. Ya, anu kan dong. Kan semua di daerah. Rahayu, rahayu, nggih, sampun wusan nggih ring Pura Taksu Agung, mogi mamargi antar. Mangkin STEI Bali sampun polih ngaturang ayah mriki, sampun polih muspa iriki nggih. Elingan, yuk, cus, booking STEI Bali. Suksema.